ਆਓ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਗੀਤ ਲਖਵਿੰਦਰ ਵਡਾਲੀ ਤੇ ਪੂਰਨ ਚੰਦ ਵਡਾਲੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ। हम क्या बनाने आए थे और क्या बना बैठे, कहीं मंदिर कहीं मस्जिद कहीं गुरुद्वारा गिरजा बना बैठे। हाँ, हमसे तो अच्छी जात परिंदों की कभी मस्जिद पे जा बैठे कभी मंदिर पे जा बैठे। मेरा राम ते तेरा मौला ए, तेरा राम ते मेरा मौला ए, तेरा राम ते मेरा मौला ए, बस से गलदार रौलाए, बस से गलदार रौलाए। इत्थे धर्म दे नां ते चलदी ए कुछ खून पीणियां जोकां दी, कुछ खून पीणियां जोकां दी। जिथे बुत्तां विच ज़मीन मारी ए नगरी जैसे लोकां दी, जो वेख सके Looking for high-quality, fully customizable windows and doors for your next project? Come visit Durable Windows and Doors, where it's all about you. We value service, style, and innovation, and we'll work closely with you to help your vision come to life. With 2 convenient locations in Edmonton, our team will ensure your new windows and doors encourage friends and neighbors to take notice. Visit a design gallery today or schedule an in-home consultation. Call us at 1-800-544-3815 or visit our website at durabuiltwindows.com. ਨਵਾਂ ਜਾਂ ਪੁਰਾਣਾ ਘਰ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕਾਰੋਬਾਰ ਵੇਚਣਾ ਜਾਂ ਖਰੀਦਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਰੀਅਲਟੀ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਟਿਵ ਪੋਲਾਰਿਸ ਤੇ ਹਰਜੀਤ ਸੰਧੂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਭਰੋਸੇਮੰਦ, ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪਾਤਰ ਅਤੇ ਕਾਬਲ ਪਿਛਲੇ 12 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਬਿਲਡਰਸ ਤੋਂ ਨਵਾਂ ਘਰ ਖਰੀਦਣ ਅਤੇ ਮੋਰਗੇਜ ਵਗੈਰਾ ਲਈ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਫ੍ਰੀ ਮਾਰਕੀਟ ਇਵੈਲੂਏਸ਼ਨ ਲਈ ਅੱਜ ਹੀ ਹਰਜੀਤ ਸੰਧੂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰੋ 780 233 3100 233 3100। ਜਾਂ ਫਿਰ ਵਿਜ਼ਿਟ harjeetsandhu.com। ਆਪਣੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਚਾਬੀ ਲਓ ਹਰਜੀਤ ਸੰਧੂ ਤੋਂ। ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ ਨਵੇਂ ਤੇ ਟੈਕਸ ਭਰਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਆ ਗਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਟੈਕਸ ਪਰਪਸਸ ਲਈ ਸਿਰਫ KP ਅਕਾਊਂਟਿੰਗ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲ ਹੀ ਜਾਣਾ। ਆ ਲਓ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਾਰਡ। Are you satisfied now? It's more than enough. Kapil ji, you're the best. Thank you, Kapil sahab. ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਕਮਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋ। Thank you. Thank you very much. You're one of the best accountants I've ever found. KP Accounting and Tax Services ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ 9218 34th Avenue ਤੇ ਫੋਨ ਨੰਬਰ 7804692677। ਕਾਰ ਐਕਸੀਡੈਂਟ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਸਮ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਖਰੀਦਣੀ ਜਾਂ ਵੇਚਣੀ ਹੋਵੇ, ਭਰੋਸੇਯੋਗ ਤੇ ਸਿਆਣੇ ਬੈਰਿਸਟਰ ਅਤੇ ਸੋਲਿਸਿਟਰ ਸਰਜਨ ਲੂਥਰਾ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖੋ। ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸਮੱਸਿਆ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਰਜਨ ਲੂਥਰਾ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖੋ। ਇਨ ਕੇਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਹੈਲਪ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਵੇ ਤੇ ਵੀ ਆਰ ਆਲਵੇਜ਼ ਐਟ ਯੂਰ ਸਰਵਿਸ। ਯੂ ਕੈਨ ਕਾਲ ਮੀ ਐਨੀ ਟਾਈਮ। ਮਾਈ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਇਜ਼ 7804664660। ਮੇਰੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ
ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਕਲਾਇੰਟਸ ਨੂੰ ਸੈਟੀਸਫਾਈਡ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਦੇਖਾਂ। ਜੀ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਦਾ ਹੱਲ ਲੂਥਰਾ ਲਾ ਆਫਿਸ। Welcome to Pahar Dental Group. Pahar Dental Group is a general dentist clinic that is located on both the north and south sides of Edmonton. We provide services such as wisdom teeth extraction, teeth whitening, braces, dentures, and implants. We are open 7 days a week and on evenings as well. At Pahar Dental Group, we would love to make your smile the best it can be. ਸੁਣੋ ਐਡਮਿੰਟਨ ਤੋਂ ਦਿੱਲੀ ਜਾਣ ਵਾਲਿਆਂ ਲਈ ਮਿਲਵੁੱਡ ਟਰੈਵਲ ਵੱਲੋਂ ਧਮਾਕੇਦਾਰ ਆਫਰ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਲੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਅੱਜ ਹੀ ਮਿਲਵੁੱਡ ਟਰੈਵਲ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ 780 244 3222 ਤੇ ਫੋਨ ਲਾਓ ਔਰ ਆਪਣੀਆਂ ਲੋਐਸਟ ਪ੍ਰਾਈਸ ਟਿਕਟ ਬੁੱਕ ਕਰਾਓ। ਗਾਰੰਟੀਡ ਲੋਐਸਟ ਪ੍ਰਾਈਸ, ਪਰ ਇਹ ਆਫਰ ਸੀਮਿਤ ਸਮੇਂ ਲਈ ਹੈ। ਹਫਤੇ ਦੇ 7 ਦਿਨ ਖੁੱਲੇ ਹਨ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ 24 ਘੰਟੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਟਿਕਟਸ ਲਈ। ਦੇਰ ਨਾ ਕਰੋ ਤੇ ਫੋਨ ਕਰੋ। ਮਿਲਵੁੱਡ ਟਰੈਵਲ 78024432। ਕਾਰ ਐਕਸੀਡੈਂਟ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਸਮ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਖਰੀਦਣੀ ਜਾਂ ਵੇਚਣੀ ਹੋਵੇ, ਭਰੋਸੇਯੋਗ ਤੇ ਸਿਆਣੇ ਬਰਿਸਟਰ ਅਤੇ ਸੋਲਿਸਿਟਰ ਸਰਜਨ ਲੂਥਰਾ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖੋ। ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸਮੱਸਿਆ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਰਜਨ ਲੂਥਰਾ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖੋ। ਇਨ ਕੇਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਹੈਲਪ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਵੇ ਤੇ ਵੀ ਆਰ ਆਲਵੇਜ਼ ਐਟ ਯੂਰ ਸਰਵਿਸ। ਯੂ ਕੈਨ ਕਾਲ ਮੀ ਐਨੀ ਟਾਈਮ। ਮਾਈ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਇਜ਼ 7804664660। ਮੇਰੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਕਲਾਇੰਟਸ ਨੂੰ ਸੈਟੀਸਫਾਈਡ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਦੇਖਾਂ। ਜੀ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਦਾ ਹੱਲ ਲੂਥਰਾ ਲਾ ਆਫਿਸ। ਦੋਸਤੋ, ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਟਿਪਸ ਸੁਣੇ ਤੇ ਦੇਖੇ ਸਰਜਨ ਲੂਥਰਾ ਹੁਣਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ। ਅੱਜ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨਵਾਂ ਟੌਪਿਕ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ। ਨਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਆ ਕੇ ਵਸਦੇ ਨੇ ਤੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਖੋਲ੍ਹਣੀਆਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਨੰਬਰ ਕੰਪਨੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਲੂਥਰਾ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਇੱਥੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟਸ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਨੰਬਰ ਕੰਪਨੀਆਂ ਖੋਲ੍ਹਣੀਆਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਵਿਸਥਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋ ਜੀ। ਹਰਜੀਤ ਜੀ, ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੋਈ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਤੇ ਸੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰਾਈਟਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਪਾਰਟਨਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਕੰਪਨੀਆਂ ਬਣਾ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਇਨਕਾਰਪੋਰੇਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਜੁਆਇੰਟ ਵੈਂਚਰਸ ਤੇ ਸੋ ਔਨ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਲਾਇਬਿਲਿਟੀ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪਰਸਨਲ ਆਪਣੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਾਰਟਨਰਸ਼ਿਪ 'ਤੇ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਲਾਇਬਿਲਿਟੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਪਰਸਨਲੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਪਾਰਟਨਰਸ਼ਿਪ 'ਤੇ ਜੁਆਇੰਟ ਤੇ ਸੈਵਰਲ ਲਾਇਬਿਲਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈਗਾ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਲੀਗਲ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਨੂੰ ਮਿਲੋ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸਲਾਹ ਕਰੋ ਤੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵਰਕ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਓ ਅਕੋਰਡਿੰਗਲੀ। ਕਿਸੇ ਹੈਲਪ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਏ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਐਟ ਲੂਥਰਾ ਲਾਅ ਆਫਿਸ 7804664660। ਕਾਰ ਐਕਸੀਡੈਂਟ, ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਹੋਵੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਸਮ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਖਰੀਦਣੀ ਜਾਂ ਵੇਚਣੀ ਹੋਵੇ, ਭਰੋਸੇਯੋਗ ਤੇ ਸਿਆਣੇ ਬਰਿਸਟਰ ਅਤੇ ਸੋਲਿਸਿਟਰ ਸਰਜਨ ਲੂਥਰਾ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖੋ। ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸਮੱਸਿਆ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਰਜਨ ਲੂਥਰਾ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਯਾਦ ਰੱਖੋ। ਇਨ ਕੇਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਹੈਲਪ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਵੇ ਤੇ ਵੀ ਆਰ ਆਲਵੇਜ਼ ਐਟ ਯੂਰ ਸਰਵਿਸ। ਯੂ ਕੈਨ ਕਾਲ ਮੀ ਐਨੀ ਟਾਈਮ। ਮਾਈ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਇਜ਼ 7804664660। ਮੇਰੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਕਲਾਇੰਟਸ ਨੂੰ ਸੈਟੀਸਫਾਈਡ ਤੇ ਖੁਸ਼ ਦੇਖਾਂ। ਜੀ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਦਾ ਹੱਲ ਲੂਥਰਾ ਲਾ ਆਫਿਸ। ਹਾਂਜੀ, ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਟੌਪਿਕ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹ ਹੈਗਾ ਬੈਡ ਬ੍ਰੈਥ, ਜਿਹੜਾ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਸਮੈਲ ਆਉਣੀ। ਬੜਾ ਕਾਮਨ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਇਸ਼ੂ ਦਾ ਮੇਨ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਜਦੋਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਪ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਵੀ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਸਮੈਲ ਆ ਰਹੀ, ਜਿਹੜਾ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬੰਦਾ ਜਾਂ ਬੈਠਦਾ ਹੈ, ਉੱਠਦਾ ਬੈਠਦਾ ਆ, ਉਹ ਬੈਡ ਫੀਲ ਕਰਦਾ ਵੀ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਸਮੈਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਮੈਲ ਦੀ ਇਸ਼ੂ ਹੈਗਾ, ਸਮੈਲ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈ, ਇਹ ਬੜਾ ਕਾਮਨ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵੈਸਟਰਨ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵੈਸਟਰਨ ਵਰਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਕਾਰਨ ਹੁੰਦੇ ਬੈਡ ਬ੍ਰੈਥ ਦੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਕਾਮਨ ਕਾਰਨ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਕੰਟਰੀਆਂ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਹੈਗਾ ਡਰਾਈ ਮਾਊਥ। ਡਰਾਈ ਮਾਊਥ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਥੁੱਕ ਦੇ ਗਲੈਂਡ, ਜਿਹੜੇ ਆ ਥੁੱਕ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਗਲੈਂਡ ਬਣਾਏ ਹੋ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਥੁੱਕ ਨੂੰ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਔਰ ਥੁੱਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਨੋਰਮਲ ਰੱਖਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਰੱਖਦੇ ਆ। ਔਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਟਰੈਸ ਕੋਈ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਆ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਗਲੈਂਡਸ ਹੈਗੇ ਆ ਇਹ ਥੁੱਕ ਬਣਾਉਣਾ ਕਾਫੀ ਘੱਟ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਥੁੱਕ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਬਣੂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਥੁੱਕ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇੱਕ ਰੱਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਉਹ ਆ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬੈਡ ਬ੍ਰੈਥ ਵਾਲੇ ਬੈਕਟੀਰੀਆ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਦੀਆਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ।
ਸੋ ਆਪਾਂ ਥੁੱਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਘਟਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਹੈਗੀ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਮੂੰਹ ਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਘਟ ਗਈ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਵਿਟੀਜ਼ ਵੀ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪੈਣੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਸਮੈਲ ਆਉਣ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਵੀ, ਅਸੀਂ ਬਰਸ਼ ਵੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਫਲੋਸ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮਾਊਥ ਵਾਸ਼ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਛੇਤੀ ਸਮੈਲ ਜਿਹੜੀ ਬੈਡ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਅਗੇਨ ਡਰਾਈ ਮਾਊਥ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਕੰਟਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮੈਲ ਆਉਣ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਹਾਈਜੀਨ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਮੇਨਟੇਨ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਡੈਂਟਿਸਟ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਰੈਗੂਲਰਲੀ ਮਿਲਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਡੈਂਟਿਸਟ ਨੂੰ। ਸੋ ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਅਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਕਾਫੀ ਰਿਸਰਚ ਕਰਕੇ ਇਹੀ ਲੱਭਿਆ ਵੀ ਇੱਥੇ ਕਾਰਨ ਇਹੀ ਹੈ ਵੀ ਡਰਾਈ ਮਾਊਥ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਹੈ। ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰਾਈ ਮਾਊਥ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆ ਤਾਂ ਉਹਦੀਆਂ ਟਰੀਟਮੈਂਟ ਆਪਸ਼ਨਸ ਬਹੁਤ ਹੈਗੀਆਂ। ਡਰਾਈ ਮਾਊਥ ਲਈ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਓਵਰ ਦਾ ਕਾਊਂਟਰ ਵੀ ਮਾਊਥ ਵਾਸ਼ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਬਾਇਓਟੀਨ ਮਾਊਥ ਵਾਸ਼ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਲੈਂਡਸ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਥੁੱਕ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਉਹ ਥੁੱਕ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵਧਾਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨੂੰ। ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਜਦੋਂ ਥੁੱਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਵਧੂਗੀ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੌਲੀ ਸਮੈਲ ਆਉਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਹਟ ਜਾਊਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਥੁੱਕ ਨੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬੈਕਟੀਰੀਆ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਹੌਲੀ ਮਾਰ ਦੇਣੇ ਆ। ਸੋ ਜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈਗੀ ਆ ਡਰਾਈ ਮਾਊਥ ਕਰਕੇ, ਤੇ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ, ਜਦ ਤੱਕ ਸਮੈਲ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆ ਇੰਸਟੈਡ ਆਫ ਇੱਕ ਗਲਾਸ ਇਕੱਠਾ ਪੀਣ ਨਾਲੋਂ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈਗੀ ਵੀ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਹੌਲੀ ਪੀਏ, ਸਿਪ ਕਰਕੇ ਲਈਏ, ਔਰ ਐਵਰੀ ਹਾਫ ਐਨ ਆਵਰ, ਹਰ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ 2 ਸਿਪ ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਦੇ ਪੀ ਲਏ, ਤਾਂ ਕਿ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੇਸਿਕਲੀ ਗਿੱਲਾ ਰੱਖਣਾ ਆ। ਅਸੀਂ ਸ਼ੂਗਰਲੈਸ ਗਮ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮਿਲਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸ਼ੂਗਰਲੈਸ ਗਮ ਦਾ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹ ਸ਼ੂਗਰਲੈਸ ਹੈਗੀ ਆ, ਖ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਦੰਦਾਂ ਨੂੰ, ਸਾਡੀ ਹੈਲਥ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖ਼ਰਾਬ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੀ ਬੇਸਿਕਲੀ ਸਾਡੇ ਥੁੱਕ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵਧਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਇਲਾਇਚੀ ਰੱਖ ਲਈਏ, ਮਿਸ਼ਰੀ ਰੱਖ ਲਈਏ, ਗਮ ਰੱਖ ਲਈਏ, ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਬ੍ਰੇਨ ਹੈਗਾ ਆ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਥੁੱਕ ਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਆ। ਸੋ ਥੁੱਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ, ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਗਮ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਥੁੱਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵਧਾ ਕੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਮੂੰਹ ਦੀ ਸਮੈਲ ਨੂੰ ਖ਼ਤਮ ਕਰਦੀ ਹੈ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਰੱਖੇ ਹੁੰਦੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਇਲਾਇਚੀ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਕਈ ਵਾਰੀ, ਉਹ ਵੀ ਥੁੱਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵਧਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਥੁੱਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵਧਾਉਣੀ ਹੈ। ਪਾਣੀ ਆਪਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੀਣਾ ਹੈ ਔਰ ਇਕੱਠਾ ਨਹੀਂ ਪੀਣਾ, ਹੌਲੀ ਪੀਣਾ ਹੈ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਗੇਨ ਹੋਰ ਵੀ ਫੈਕਟਰਸ ਹੈਗੇ ਕਾਫੀ ਜਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਦੀ ਸਮੈਲ ਨੂੰ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਦਵਾਈਆਂ ਕਈ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਕਈ ਦਵਾਈਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਾਰਕੀਟ 'ਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਡਰਾਈ ਮਾਊਥ ਨੂੰ ਅਗੇਨ ਕਰਦੀਆਂ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਫੈਮਿਲੀ ਡਾਕਟਰ ਨਾਲ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਡੈਂਟਿਸਟ ਦੇਖੂਗਾ, ਜੇ ਡੈਂਟਿਸਟ ਐਡਵਾਈਜ਼ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਫੈਮਿਲੀ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਮਿਲੋ, ਤਾਂ ਫੈਮਿਲੀ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਫਾਰਮਾਸਿਸਟ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਦਵਾਈਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਵੈਲੂਏਟ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਉਹ ਫਾਰਮਾਸਿਸਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਡਾਕਟਰ ਦੱਸ ਸਕਦਾ ਵੀ ਹਾਂ ਵਾਕਈ ਇਹਦੇ 'ਚੋਂ ਆਹ ਦਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਇਹ ਮੂੰਹ ਨੂੰ ਡਰਾਈ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਡਰਾਈਨੈਸ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਲਟਰਨੇਟਿਵ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਫੋਰ ਸ਼ੋਰ, ਉਹ ਆਲਟਰਨੇਟਿਵ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਹੋਰ ਦਵਾਈ ਦੇ ਕੇ, ਹੋਰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸਾਲਟ ਦੇ ਕੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਹੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਵਰੀ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਜੇ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਸਮੈਲ ਆਉਂਦੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਡੈਂਟਿਸਟ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਫੈਮਿਲੀ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਮਿਲੋ। ਅਸੀਂ ਡਾਈਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਡਾਈਟ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਸਮੈਲ ਆਉਂਦੀ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਾਂ ਖਾਂਦੇ ਅਦਰਕ ਖਾ ਲਿਆ, ਪਿਆਜ਼ ਖਾ ਲਿਆ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਨੋਰਮਲ ਗੱਲ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨੋਰਮਲ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰੀਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਖਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਰਸ਼ ਕਰ ਲਓ ਜਾਂ ਮਾਊਥ ਵਾਸ਼, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਬਰਸ਼ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਾਊਥ ਵਾਸ਼ ਵੀ ਕਰ ਲਓ ਇੱਕ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਉਹ ਕੋਈ ਵਰੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਬੇਸਿਕਲੀ ਤਾਂ ਵਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਬਰਸ਼ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਫਲੋਸ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਔਰ ਮਾਊਥ ਵਾਸ਼ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ ਸਮੈਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਆਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਅਗੇਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟਰੈਸ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਫੈਕਟਰ ਹੈ। ਬੇਸਿਕਲੀ ਸਟਰੈਸਿਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਸਟਰੈਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਫੀਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕੋਈ ਸਟਰੈਸ ਹੈਗੀ ਆ। ਸੋ ਸਟਰੈਸਿਸ ਜਿਹੜੀਆਂ 2 ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇੱਕ ਨੋਨ ਸਟਰੈਸ, ਇੱਕ ਅਨਨੋਨ ਸਟਰੈਸ। ਨੋਨ ਸਟਰੈਸ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਨੂੰ, ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਆਹ ਸਟਰੈਸ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਫੈਮਿਲੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਬਾਹਰੋਂ ਕੰਮ ਤੋਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਸਟਰੈਸ। ਪਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਨਨੋਨ ਸਟਰੈਸਿਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੈ, ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ ਅਸੀਂ 8 ਵਜੇ ਸਕੂਲ ਛੱਡਣ ਜਾਣਾ, 9 ਵਜੇ ਅਸੀਂ ਕੰਮ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਣਾ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਟਰੈਸ ਦਾ, ਅਸੀਂ 11 ਵਜੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਅਪੋਇੰਟਮੈਂਟ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਟਰੈਸਿਸ ਹੈਗੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਨਨੋਨ ਸਟਰੈਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਸੀਡਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਨਨੋਨ ਸਟਰੈਸਿਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬੈਠੀਆਂ ਆ। ਔਰ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸਾਡਾ ਦਿਮਾਗ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਫਿਕਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵੀ ਮੈਂ 8 ਵਜੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣਾ, 9 ਵਜੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣਾ, 11 ਵਜੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣਾ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਦਿਮਾਗ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਥੁੱਕ ਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਘੱਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਸਟਰੈਸ ਦੇ ਨਾਲ। ਜਿਹੜੇ ਗਲੈਂਡਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਘਟਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੂੰਹ ਡਰਾਈ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਸਟਰੈਸ ਨੂੰ ਘਟਾਉਣਾ ਆ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਈਜ਼ੀ ਲਾਈਫ ਰੱਖਣੀ ਹੈ, ਯੋਗਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਸਟਰੈਸ ਰਿਲੀਫਿੰਗ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿੱਦਾਂ ਸੈਰ ਕਰੋ, ਫੈਮਿਲੀ 'ਚ ਬੈਠੀਏ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਏ, ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਮੂੰਹ ਦੀ ਸਮੈਲ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਹੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ ਵੀ ਕੋਈ ਕੰਸਰਨ ਹੈਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਡੈਂਟਿਸਟ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲੋ, ਉਹ ਇਵੈਲੂਏਟ ਕਰੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਵੈਲੂਏਟ ਕਰਕੇ ਇਹਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਲੱਭੇ ਵੀ ਕਾਹਤੇ ਸਮੈਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਮੂੰਹ 'ਚੋਂ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ।
As Watan TV reporter, the Ontario government has reported the first fatal case of an extremely rare blood clot that has been detected in a small number of residents who received the AstraZeneca/Covishield COVID-19 vaccine. Dr. Barbara Yaffe, Ontario's Associate Chief Medical Officer of Health, made the announcement during a news conference at Queen's Park Tuesday afternoon. She said a man in his 40s developed vaccine-induced immune thrombotic thrombocytopenia after receiving his first dose of the vaccine at the end of April and died a few weeks later. I'm also reporting a total of 16 cases of thrombotic thrombocytopenia, or TTS, linked to the Covishield AstraZeneca vaccine. Of these 16, 13 now meet the criteria for VIT, or vaccine-induced immune thrombotic thrombocytopenia. Unfortunately, I must report that we now in Ontario have our first death associated with VIT. This individual was a male in his 40s, and he received a first dose of the AstraZeneca vaccine toward the end of April, and unfortunately passed away a few weeks later. While the investigation is ongoing and a final cause of death has yet to be officially determined, it has been confirmed that the individual did have VIT at the time of his death. Again, the risks associated with this vaccine are rare, but they are real, and I want to extend my deepest and heartfelt sympathies to the family and friends of this individual. In the wake of this tragic death, I know that many individuals who received the AstraZeneca vaccine as their first dose may be feeling uneasy or concerned about their own health and safety. I want to take this opportunity to reiterate that those who received AstraZeneca vaccine should feel very confident in their decision. But of course, if you have any questions or concerns, do not hesitate to reach out to your healthcare provider. The improving trends that we are seeing are because of the public health measures are in place and because of the progress that has been made in vaccinating Ontarians. The decision to get vaccinated is the best thing to do to protect yourself, the people you love, and to protect the whole community. Yeah, I'd like to also express my condolences to the loved ones of the individuals who passed away from COVID-19, 33 alone reported today. And, of course, the one individual who passed away who died with VITT. Our thoughts are with those members of the family are in these difficult and challenging times, and we're seeing more and more in that younger age group, those under the age of 70, and some of the younger ones even under the age of 40. So we are concerned as we continue to see the impacts of these variants in our populations. But at the same time, as Dr. Yaffe's alluded to, with our vaccinations increasing down to younger and younger age groups, we're closing that off as quickly as we can and noting that our rates of testing is dropping as well, and our percent positivity, which is a week ago we were up in the 7s, with the same weekend dip, we're now in the low 6s. The BC government is scheduled on Tuesday to release the much-anticipated details of the plan, which is expected to outline when British Columbia can start holding events or attending indoor social gatherings. Here is a report from Watan TV. The plan is expected to include details on when people will be encouraged to travel within their communities and around the province. We have made extraordinary sacrifices as a province and as a people over the past 15 months. And nobody is more excited than the four of us. I think people are wanting to go to eat now, so I think it's potentially could be a great summer for the industry. With more and more people getting vaccinated every day, we can gradually restart our important social connections, the businesses, the activities that we have been missing for so long. ਨਵਾਂ ਜਾਂ ਪੁਰਾਣਾ ਘਰ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕਾਰੋਬਾਰ ਵੇਚਣਾ ਜਾਂ ਖਰੀਦਣਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਰੀਅਲਟੀ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਟਿਵ ਪੋਲਾਰਿਸ ਤੇ ਹਰਜੀਤ ਸੰਧੂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ। ਭਰੋਸੇਮੰਦ, ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪਾਤਰ ਅਤੇ ਕਾਬਲ ਪਿਛਲੇ 12 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਬਿਲਡਰਸ ਤੋਂ ਨਵਾਂ ਘਰ ਖਰੀਦਣ ਅਤੇ ਮੌਰਗੇਜ ਵਗੈਰਾ ਲਈ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਫ੍ਰੀ ਮਾਰਕੀਟ ਇਵੈਲੂਏਸ਼ਨ ਲਈ ਅੱਜ ਹੀ ਹਰਜੀਤ ਸੰਧੂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰੋ 780 233 3100 233 3100।
ਜਾਂ ਫਿਰ ਵਿਜ਼ਿਟ harjeetsandhu.com। ਆਪਣੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਚਾਬੀ ਲਓ ਹਰਜੀਤ ਸੰਧੂ ਤੋਂ। Sandeep Furniture has been an Edmonton staple for over 25 years, exclusively selling custom furniture brands like Ashley, Serta, Sealy. We are able to offer you high-quality products at amazing prices. We will meet or beat any advertised price. Visit us online at sandeepfurniture.ca, follow us on Facebook, or check us out in person at our massive showroom located at 9908 65 Ave. To match the sizes that are on site, to match the hinge locations, the lock locations, so that the fit up is easy, and it makes it easier for the installer to put the doors into existing jambs that are on the houses already. I love Edmonton, I want to stay in Edmonton, and we want to help the community and plus Canadian stuff. But definitely we're getting bigger out there, and this is kind of our niche to do these custom projects and make everything look fancy. Lots of people love it. People said, oh, that's why the name is Fancy Doors. The province said Tuesday the restrictions, put in place to curb rising case numbers over the May long weekend, will be extended until Saturday. They were originally set to expire Wednesday. The restrictions include a ban on gathering with people outside a household and allow for only one person from each household to go into a business, with some exceptions for single parents and those needing a caregiver. During the press conference, Premier Brian Pallister also urged Manitobans to get a COVID-19 vaccine and to follow public health measures. Ottawa announced it would send health workers and other supports to the Prairie Province, which is currently grappling with high positivity rates and overburdened intensive care units. There are Manitobans who did not bother to take an hour or two and go and get a life-saving vaccine. In fact, over 70% of our hospitalizations currently are folks who haven't been vaccinated. So to be a good citizen, it would be helpful for you to go and get vaccinated. We have openings available, and we're looking forward to serving your needs and helping you protect yourself and others. Many Manitobans have chosen not to obey our public health orders and then have gotten sick. And too many of those people didn't even bother to get tested for COVID, which means they placed other people in jeopardy as well. As of Friday, 43% of hospital patients in Manitoba had not been tested. COVID hospital patients not tested. There's an element of personal responsibility that shouldn't escape us, but seems to be escaping some. Manitoba is extending temporary COVID-19 public health orders by 3 days, announced the province's Chief Provincial Public Health Officer Dr. Brand Roussan. We have to get vaccinated. So I know that there are thousands of appointments available at the Leela Super Site from tomorrow and the next couple days. So let's fill those up today. If you haven't booked your appointment yet, book that appointment. There's thousands of appointments available. So book those appointments, get in, get vaccinated in the next couple days. To the Monday morning quarterback, people, sure, we should have, could have, might have. Nobody has been able in this country and in most places in the world to keep the third wave out. Church is essential. The fact of the matter is we're doing tough things that have to be done to protect people. COVID-19 vaccinations are quickly accelerating throughout Canada, but some provinces are still facing tough pandemic measures as their case counts remain high. Manitoba's third wave of the pandemic continues to worsen, with no signs of relenting. The province remains the hardest hit by COVID-19 in Canada, with over 5,000 active infections and an average of 240 cases per capita over the last week. Hospitals there are so overwhelmed some patients have been transferred to the neighboring province of Ontario for treatment. And elsewhere, protesters popped up at a vaccine clinic, noisily trying to discourage parents from vaccinating their children. In both cases, police did little to stop them.
Prime Minister Justin Trudeau and Special Representative for the Prairies Jim Carr outlined on Tuesday the support that the Canadian federal government was preparing to deploy to Manitoba amid a COVID-19 case surge in the province. Trudeau said they were also looking at deploying medical staff through the Canadian Red Cross and sending support from the Canadian Armed Forces. Obviously, we are deeply concerned about the situation facing Manitoba, which is why I reached out to the Premier and the Mayor of Winnipeg on Friday to talk about what more we could do. As I said, we stand by to send more support, whether it's through the Red Cross, whether it's through the Canadian Armed Forces, whether it's frontline workers. My job as a federal leader is to be there to support Canadians in every corner of the country, not to judge how provinces have managed it. It's simply to be there to put the interests of Canadians first, and that's what we will always do. We have been, since the beginning of this pandemic, working with partners around the world, including the United States, to ensure that we get through this as quickly as possible. The conversations continue, including at the level of our ambassador in Washington. We will continue to try and make sure that we're getting Canadians vaccinated as quickly as possible so we can get through this and get life back to normal, and as well turn even more efforts to helping the world get through this, because we don't end this pandemic anywhere until we end it everywhere. Let's be clear that, as the Prime Minister said, the benefit of our diversified portfolio is that it allows Canada to pull in millions and millions of doses from multiple suppliers. We have 25 million doses distributed in Canada to date, 21 million doses administered. Looking for high-quality, fully customizable windows and doors for your next project? Come visit Durabuilt Windows and Doors, where it's all about you. We value service, style, and innovation, and we'll work closely with you to help your vision come to life. With 2 convenient locations in Edmonton, our team will ensure your new windows and doors encourage friends and neighbors to take notice. Visit a design gallery today or schedule an in-home consultation. Call us at 1-800-544-3815 or visit our website at durabuiltwindows.com. ਸੁਰਜੀਤ ਪਾਤਰ ਸਾਹਿਬ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਡੂੰਘੇ ਵੈਣਾਂ ਦਾ ਕੀ ਮਿਲਣਾ, ਤਖਤ ਦੇ ਪਾਵੇ ਮਿਣੀਏ, ਜਦ ਤੱਕ ਉਹ ਲਾਸ਼ਾਂ ਗਿਣਦੇ ਨੇ ਆਪਾਂ ਵੋਟਾਂ ਗਿਣੀਏ। ਚੋਣ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਿਵਾ ਹੈ ਸਾਡਾ, ਇਸ ਨੂੰ ਬੁਝਣ ਨਾ ਦਈਏ, ਚੁੱਲ੍ਹਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਲੱਕੜਾਂ ਇਸ ਦੀ ਅੱਗ ਵਿੱਚ ਚਿਣੀਏ। ਜਿਸ ਦੀ ਡਾਲ ਟੁੱਟੇ ਉਹ ਰੋਂਦਾ, ਬਾਕੀ ਜੰਗਲ ਚੋਪੇ, ਰੋਈ ਨਹੀਂ ਇਸ ਜੰਗਲ ਨੂੰ ਤੂੰ ਬਰਸੀ ਨਹੀਂ ਕਿਣ ਮਿਣੀਏ, ਰੋਈ ਨਹੀਂ ਇਸ ਜੰਗਲ ਨੂੰ ਤੂੰ ਬਰਸੀ ਨਹੀਂ ਕਿਣ ਮਿਣੀਏ। ਦੋਸਤੋ, ਸੁਰਜੀਤ ਪਾਤਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਲਿਖੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਸਤਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਦਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਮਾਪਤ ਕਰਨ ਦੀ ਆਗਿਆ ਚਾਹਾਂਗਾ। ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਾ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਣਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਫੋਨ ਕਾਲਸ ਦੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਨੂੰ ਉਡੀਕ ਰਹੇਗੀ। ਇੱਥੇ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਚੱਲਦੀ ਏ ਕੁਝ ਖੂਨ ਪੀਣੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ, ਕੁਝ ਖੂਨ ਪੀਣੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ। ਜਿੱਥੇ ਬੁੱਤਾਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਨ ਮਾਰੀ ਇਹ ਨਗਰੀ ਜੈਸੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ, ਜੋ ਵੇਖ ਸਕੇ ਨਹੀਂ ਜੋ ਸੁਣ ਸਕਦੇ।